Gabi. Kumusta man ni mga gabi? Pag waray man kita pagkakaupod. Ay na lang akong mga kaupod din hanapon live. Wara man. Waray ko daw hindi masya-shout out. Ano? Mo pa yung gabi nga dahan sa mga kasangkayan mga kasi oras noon. Atong mga istihanon, mga waray nun, maupay nga gabihay yung matanan, maupay nga gabihaton nga tanan. Di kita yung na live diha Oras Bridge, Oras System, Samar diha YouTube. Oras na ton, 7 minutos makalabayan alas 6 ng gabi, maupay nga gabihay yung matanan. Nga na, ano, loto na ba dita na yung musudan? Kumusta? Anong ba ni musog kami na dida? Pagkahin kamarasa ko nung anahan na bulad. Kay bulad light akong kinikilala. Aboy, mamingaw manini nga tukar, liwanan naton. Sige, sayaw lang na hinchacha. Di baga sige naman kalabayan mga sarakyan ng mga tikang ha Dolores tikang ha kanavid ang ating mga estudyante tikang ha iso kanavid campus di hinahinay na sige na dawan kaabot ano bagon mo upay man kuno pagkita nga dihan na dihan aton natundan dihi na gwapo nga tikang Dolores dihi gwapo nga Rickster Balanon shout out to ng mga taga Dolores. Sablay, nagtuwa ko sinapamupos panutlay, nandito haban yung magmasmas, animo, ipagray na kamay. Akimangkaw, nadadako, nakagsapantaw, nagwasiwasiwaw. Ipasanti ko ikaw, paluyong ang kakao. Di kayo nag-uulag kita ito na ano ba ito? Kumit nga green niya dapat na may norte pero dirit pa man nato nakikitan kay malamrag pa man kinikita pa ito na saring pa natundan pero Panginoon niyan na kitao na ito nato na ito na kumit aton green ko na niikog.